Tenna-yi Ḥenna: Tenna-s wenni d-yufun yeddar, min itraja i refḍar? Iwa wenni d-yufun yemmut, min itraja i reqbar? Zenbu-nsen deg uɣi-nsen. Tikeccuḍin tizdadin sruɣant tinni timuzzurin. Timessi tesruɣa timessi. Tenna-yi Ḥenna: Siwer tesḥessed ɣer faǧ. Irem-nnem war t-itḥekkim ɣar iccar-nnem. Man tettumɛeḍ umuc deg udexs. Umac ac-k-yeffeẓ maca wa ac-k-isseɣri ca. Tenna-yi Ḥenna: Siwer tesḥessed ɣer faǧ. Yenna-s wuccen: Iteqqes-ayi lḥal xmi wa ysiɣ. Ma xmi ysiɣ, jja ad inin marra min xsen. Yenna-s weɣrar n wadday: Min ayi-d-yiwḍen, xac-k d-yaweḍ. Tenna-s: Ma d icten, ma d tnayen, ma d tlata, uca tent-id-iniɣ. War t-yeggi netta, war ijji ḥedd nneɣni ad t-yegg.